Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Peters. Pa kada okashon bo ta kis bo paña, bo asesorio i bo ta perkurá pa sali ku bo propio look. Pero nos tur sa ku tin bia bo simplemente no sa mas kon pa style bo mes. P'esei nos ta toka na porta di e ekspertonan semper. Mas ku un accessories boutique, Rage ta unda abo por bai pa get styled. Wak, nos tin hopi kolekshon, pero e triki ta pa usa, hasi uso di e kolekshonnan huntu ku nos piesasnan ku nos mes ta eskohé, ku ta ègt different. Manera e kolekshon di Camilia, nan tin awor aki kadena, bo ta bisti un hangertje na na djele, òf tin su renchi orea ku bo por match. Pero nos ta kohe un renchi di nos mes, di nos silver collection, and then we have a set. Den Stackables tambe tin inspirashonnan fresko. Bo sa ku nan ta konosé pa nan armband ku nan charmsnan i kada quarter nan ta bin ku un kolekshon nobo. I awor aki mes mi a stack tres diferente looks. Mi a stack e bracelet, esun e leather, anto esun bangle nobo ku ta di e jewelry collection di kadena i ringchorea. Anto manera esaki ta live and grow, bo tin e zodiac signnan di tur luna ku tin awor aki, love, tin e champagne glasesnan pa aña nobo. So every time kada quarter nan ta bin ku algu nobo pa bo mes traha bo mes un collection. Agregá renchi i hupel i bo tin un look aksesibel. Esaki ta un kolekshon ku yama Mi Moneda di Hulanda. Anto esakinan ta pendants, anto bo ta kambia e disknan. Tin diferente size di pendants, of bo bisti un su so of hasi un combination manera ku ami tin bisti aktualmente. Kombin'el tambe ku un kadena di nos mes pa hasi e layering ku ta hopi in awor aki, of ku un layering di bangles, renchi dede, you mix and match again. Kombiná un oloshi ku ta komplimentá di e kolekshon di Vince Camuto i bo look ta kompleto. Rage tin numeroso kolekshon den kada un di su pakusnan ku lo sorprendé bo pa nan versatilidat. I think tur hende por get away with pasobra ku esaki ta asina out of the ordinary i ta hopi straño eigenlijk i pret pasobra tur edat e ta keda bon. Tin pa tur hende su gusto, tin ku piedra nan ta usa e Swarovski crystals nan. I tin rinchi dede pa match of tin esunnan ku ta usa ku kuero and the metal of all metal i bo por stack nan tambe atrobe. E look ta eigenlijk pa stack nan, bo sa ku rinchi dede very robust, thick, chunky, hasta ku un kadena, no earrings, djis pa pone e atenshon akinan i na bo mannan si no ta bira dimas. No tur ora bo tin ku bisti tur kaminda algo. For di uno de sinkuenta di Spaña pa Rebecca, un marka italiano, Reis ta demostrá ku abo por pull off diferente look pa diferente okashon. Esaki ta Rebecca, e ta un liña ku ta bin di Italia. E ta actually silver plated, gold plated and rose gold plated. Dus e ta un tiki mas ekonómiko pero e ta mustra hopi chic. Awor ki mi ta bai dress mi mes op, pasobra mi ta totally bare. Dus mi ta gusta semper kuminsá ku un kadena. And then I will add the pieces. Dus mi ta bai un kadena. Nan tin diferente set ku bo por mix and match, pero e biaha aki mi ta disidí di tòg pone e kolekshon manera ku e mester ta. Manera bo ta wak mi renchi orea tin perla, huntu den e kadena tambe tin perla. Agregá e renchi dede i praktikamente bo ta kla. Mi ta bai skip e bracelet manera bo a bisa ku no semper mester tin algu un kaminda, pero si mi ta bai at un holoshi di gas, tambe di oro ku blanku ku ta match ku e perla. I mi ta bai finish off ku un tas di Gigi di New York. Nan tin diferente tipo, di manera un clutch ku ta hasi un tiki mas chic, elegante. Reis su staf na Royal Plaza, Renaissance Market y sigur tambe aki, na Palm Beach Plaza, ta al tante di tur e ultimo tendencianan y ta cla pa yuda abo crea bo propio style. Trend Alert. Trend Alert cu Tessa Peters.